À l'intérieur de la salle du trône, moi le roi Assuérus, j'organise un grand festin, avec la lumière du soleil illuminant les décorations opulentes. J'ai envoyé une invitation pour la reine Vashti. Elle refuse de se présenter devant les invités, et m'humiliant aussi. Je me tiens droite, rayonnant de dignité, alors que je me prépare à m'adresser à mes serviteurs. Avec une expression résolue, moi, la reine Vashti, déclare « Je ne me laisserai pas traiter comme un objet ». Dans les rues de Sus, un décret royal résonne à travers la ville. L'annonce proclame la répudiation de Vashti et la quête d'une nouvelle reine. Moi, Esther, une jeune orpheline juive, trouve du réconfort dans l'étreinte de mon cousin Mardoché. Mardoché me tient, son amour pour moi aussi profond que celui d'un père. Les plus belles jeunes filles du royaume se rassemblent, l'anticipation scintillant dans l'air. J'entre dans le harem, mon expression mêlant appréhension et détermination. Je m'assois tandis que les servantes commencent leur travail, appliquant des huiles sur ma peau. Tout au long de l'année, j'endure d'innombrables traitements, ma détermination restant inébranlable. Je parle à Mardoché à travers la cour. Nos mots flottent dans l'air frais de la nuit. Et moi, Mardoché, j'avertis Esther, de ne pas révéler ses origines juives. J'apparais dans la salle du trône. Le roi Assuérus est immédiatement captivé par ma beauté. Assuérus pose la couronne sur ma tête, me couronnant reine de Perse. La foule rugit son approbation, célébrant leur nouvelle reine. Mardoché se tient droit, inflexible devant le puissant conseiller du roi. Moi, Haman, je suis consumé par la rage. Je complote l'annihilation de tous les juifs de l'Empire. Dans la salle du trône, je me persuade le roi Assuérus. Je cède à la persuasion d'Aman et je signe un décret funeste. J'ai frappé d'un chagrin inconsolable. Je reçois une terrible nouvelle. J'envoie immédiatement un message à Esther. Dans le calme de la nuit, je reçois un message, mon visage reflétant une tempête d'appréhension. L'hésitation m'étreint alors que le poids du message m'envahit. La peur assombrit mes traits. Sous le manteau de la nuit, je m'agenouille dans la cour, baigné par la lueur éthérée de la lune. Une détermination tranquille durcit mon regard. Esther murmure. Si je dois périr, je périrai. Je demande à tous les juifs de jeûner pendant 3 jours, en recherchant la protection divine. Je me présente devant le roi, paré de mes plus beaux atours. Dans la salle du trône, je tends mon sceptre vers Esther, en lui épargnant la vie. Esther invite-moi et Haman à un festin. Au cœur de la nuit, moi, Haman, j'ordonne la construction d'une potence imposante. J'insomniaque dans la chambre royale, cherche du réconfort dans les échos de l'histoire. À mesure que les archives sont lues, un acte de bravoure oublié émerge. Mardoché a autrefois sauvé ma vie. Je mène Mardoché dans les rues de la ville, forcé de chanter ses louanges. Je reste assis bien au-dessus, contrastant fortement avec l'humiliation d'Aman. Chaque pas fait écho à ma disgrâce, ma voix étant un instrument réticent du triomphe de Mardoché. Pendant le festin, je révèle au roi mon héritage juif. Je dénonce le complot d'Aman. Je consume par la fureur. Je sors en trombe dans la nuit en cherchant du réconfort dans les jardins du palais. Le roi revient et me trouve agenouillé devant Esther. Le désespoir gravit sur mes traits. Dans la salle du trône, mon commandement résonne avec une finalité. Je fais face à mes propres potences, un sinistre coup du sort. Je m'élève, assumant la place d'Aman. Un nouveau décret est publié en autorisant les Juifs à se défendre. La fête de Pourim est instituée, une célébration de la délivrance. Les Juifs se tiennent résolus, formant un mur impénétrable contre leurs adversaires. Leurs ennemis hésitent et reculent, leur assaut brisé contre la défense inébranlable des Juifs. Les Juifs célèbrent leur délivrance avec une joie sans bornes. Le festival de Pourim est officiellement établi. Moi et Mardoché observent la célébration vibrante et victorieuse de Pourim. L'atmosphère vibre de joie alors que ma voix triomphante résonne dans les rues. Dieu a fait pour nous de grandes choses. Loué sois-tu, Seigneur, nous t'exaltons et nous te remercions pour tes bienfaits.